Corsica! Qui passe dans les coulisses. Ça te fait rire, hein. En plus, c'est vrai que ça fait rire. Ils sont là, ils sont là, ils sont là, les stars. Quoi ? Ils sont les copains. Allez, vous m'en coupez une. Ah. Cosa ci hè? Cosa ci hè? Guarda, vicina. Ah, je l'ai... J'arrive. Posso mette? Ah. Eiu? Eiu mi possu mette cù voi stasera? Bon, va bè.